tulevad, mis on kõige olulisem Paide jaoks on see, et kaks meest mõlemad on pikad jõhuvõitluses just head ja see annab neile hea võimaluse just kiirelt ja siit tuleb hea võimalus Roosnup, aga Roosnup ja tuleb uus peale nüüd Teles, Sahvaigo! Ja joone pealt võetakse ära. Paide korrali juba päris. Hea see pall, mille ta andis Tarenkovit. Nüüd tuleb ja tuleb paremini ja tuleb ära valle ja tuleb 1-0 sealt. Ja lööb ära Jorge Rodriguez ja nüüd oli Sidorenkovi nurga löök absoluutses tippklassis taas. Jälle Sidorenkovi vasak jalg on see, mis paneb palli pea peale ja seekord on Jorge Rodriguez mees, kes lööb ära oma selle hooaja teise värava. Ja Frantseviga tahab ka kätt suruda, aga Frantsev ütleb, et ära seleta siin, mine kurat kaitsesse, ei ole vaja passida. Sealt tuli väga konkreetne sõnum. Mõnigi Jorge Rodriguez on nii emotsionaalne mäng, et seda on lausul ust vaadata ja no sellises olukorras veel kaitsena tulla ära. Ja siit Sidorenkov annab selle palli sisse, jälle tuleb hea palli ja seal tuleb peale, tuleb posti, tundub nii. Uge on ja see mees, kes saab posti. Ta oli kõik korras ja... Ja läheb mäng edasi, aga siit juba vaatavad kohtunikud kella ka ja tundub, et siin Japskil ühe korra sellel hooajal vähemalt on nii olnud, et jah, pingi juurde tagasi ja läheb täna jälle ka samamoodi, et pole parata.